Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau haen ewch i wneud un cwestiwn 16 graff esbonyddol. Y cwestiwn. Lluniadwch graff y gromlin y yn haflu 2 i'r pŵer x ar gyfer gwerthoedd x o -2 i 2. Defnyddiwch y papur graff isod. A wedyn, mae'r cwestiwn ar hwnna yn gweud defnyddiwch eich graff i ddarganfod gwerth 2 i'r pŵer 1.4 ac yn gofyn defnyddiwch eich graff i ddatrys yr hafaliad 2 i'r pŵer x yn haflu 1.4. Felly meddwl. Gofynnwyd i ni lunio'r graff ar gyfer gwerthoedd x o -2 i 2. Yn gyntaf, rhaid ni ddarganfod rhai o'r pwyntiau. Felly gallwn ni lunio'r pwyntiau ar gyfer y cyfan rifau, hynny yw -2, -1, 0, 1 a 2. Chi'n naill ai greu tabl neu gweithio bob un ar wahân. Rhaid cofio bod a i'r pŵer -n yn haflu 1 dros a i'r pŵer n. Pŵer minws yn golygu 1 dros. Ar gyfer rhan b, mae angen darganfod gwerth y pan mae x yn haflu 1.4. Ac ar gyfer, a gallwn ni lunio rhan o'r llinell x yn haflu 1.4, edrych le mae'n croesi'r gromlin yng nghyfeiriad y. A wedyn ar gyfer rhan c, mae angen darganfod gwerth x pan mae y, sef y yw 2 pŵer x yn 1.4, a wedyn un peth llwn ni llunio rhan o'r linell yn haflu 1.4, edrych yn lle mae hwn yn croesi'r gromlin yng nghyfeiriad x, ddod o hyd i'r gwerth x. Achos yn bod yn defnyddio graff i ddatrys yr hafaliad, ddyn well llunio'r graff mor fawr a phosib. Golygu'r hyn defnyddio ran fwyaf o'r graff. Felly, yn i weithio mas rhai o'r rhifau. Felly x yn -2, -1, 0, 1 a 2. Fel -2, so 2 i'r pŵer -2 sydd yn ni. A fel chi'n gwybod nawr, y pŵer minws yn golygu 1 dros, felly 1 dros 2 wedi sgwario sef cwarter. Ar gyfer -1, x yn -1, mae 2 i'r pŵer -1 gyda ni, sef 1 dros 2 i'r pŵer 1, sef hanner. Ar gyfer 0, 2 i'r pŵer 0, unrhyw beth i'r pŵer 0 yn 1. Ar gyfer x yn 1, felly 2 i'r pŵer 1 sy'n 2. A 2, x yn 2, 2 i'r pŵer 2, ni'n cael x, gwerth y yn 4. Felly dyna'n gwerthoedd y ni sy'n cyfateb i'r gwerthoedd x yna. Nawr, mae gyda ni'r gwerthoedd yna. Ar gyfer y uchelyn x, mae gennym ni, felly dyna'r uchelyn x, mae gyda ni 4 sgwâr mawr yng nghyfeiriad negatif a yng nghyfeiriad positif. Felly gallwn ni roi 2 sgwâr mawr i bob uned. Ymestyn nhw mas. Felly -1 yn mynd i fod fyna, -2 yn mynd i fod fyna, 0 yn y canol, 1 fyna, 2 fyna. A gan bod ni yn mynd i fod moyn y mor gywir yn ni'n gallu, dodwn ni'r haneri mewn i fe. Felly -1.5, -0.5, 0.5 a 1.5. Ar gyfer yr uchelyn y, does dim angen y ran negatif, felly mae dyn ni 4 sgwâr mawr, ond ni angen mynd lan i 4. Angen mynd tuag at y yn haflu 4, felly ni rown ni 1 sgwâr i bob uned. Felly mae 1, 2, 3 a 4 dyn ni. Felly, dy graddfa ddim yr un peth ar y ddoi uchelyn. A wedyn, eisiau ni ddodi mewn y nodau i ddangos le i ni'n rhoi'r rhifau yma, yn bod nhw'n yn yr awyr fyna, felly 1 yn mynd i fod yn y pwynt yna, 2 y pwynt yna, ac yn y blaen. Uchelyn x a'r uchelyn y. Wedyn, llwn ni ddod i'r pwyntiau mewn. Felly y pwyntiau, -2 yn mynd yn erbyn cwarter. Mae chi weithio mas le mae cwarter wedyn. Mae bydd hanner fyna, felly bydd cwarter 2 a hanner sgwâr lan. -1 yn mynd yn erbyn
hanner, 0 yn mynd yn erbyn 1, 1 ar y chilyn x yn mynd yn erbyn 2, 2 yn mynd yn erbyn 4. Felly dyna'n pwyntiau ni. Nawr, mae angen llunio cromlyn, a cromlyn, nid llunellau syth. Efallai bydd yn haws llunio cromlyn llyfn, os newch chi droi'r papur, cyfeiriad mae'ch braich chi angen i ddilyn. Felly troi fe ar ei ochr, neu troi fe pen i weirau efallai, i lunio'r gromlyn yn llyfn rhwng y pwyntiau yma. A cofiwch taw, cromlyn yw e, nid llunellau syth. Dim pren mesur yma. Felly mae'n weddol llyfn gyda ni. Ar ran B nawr ten, ar gyfer am B, rydym angen gwerth y pan mae x yn hafel 1.4. Felly, ar gyfer hyn, llunio'n ran o'r linell y x yn hafel 1.4 a gweld lle mae'n taro'r gromlyn yn nghyfeiriad y wrth dilyn llinell draw i'r uchelyn. Felly, bydd ni yn defnyddio plen mesur ar gyfer y lluniau yma, sydd bod space fyna. Felly, 1.4, felly mae 1.5 yma, felly mae 1.4 yn mynd i fod yn 2 sgwarau bach yn ôl. Llinell lan i bwrw'r gromlyn, wedyn ar draws i weld lle ni'n croesi ar y chelyn y. A mae gyda ni o'r graff, felly ni'n gallu gweld bod 2 i'r pŵer 1.4, yr x oedd yr 1.4, tua 2.67-ish. Nawr ni fe 1 lle degol. Amcan gyfrif yw e, felly mae hwnna ddigon da. Ar gyfer ran C, rydym angen gwerth x, lle mae y yn 1.4. Felly y, 2 i'r pŵer x yw y yn 1.4. Felly mae 1.4 yn mynd i fod tua yma. Y llinell ar draws fyna, rhan o'r linell y yn hafel 1.4, nes bod ni'n taro'r gromlyn a dod lawr i weld le i ni ar y chelyn x. A ni'n gweld bod atrisiad 2 i'r pŵer x yw 1.4 tua 0.5. Felly o'r graff yw hwnna. Os byddwch chi'n astudio mathemateg safon uwch, byddwch chi'n medru yn rifo'r ein yn mwy cywir. A mae 2 i'r pŵer 1.4 yn dod i 2.6390 a mae'n ateb ni weddol agos. A wedyn 2 i'r pŵer x yn 1.4, datrisiad yw 0.4854 a mae tua 0.5 dyn ni yn weddol gywir. Felly, digon hapus yna. Cwestiwn arall nawr yn ymwneud â'r un peth. Falle bydden nhw'n gofyn i chi ddarganfod graddiant y gromlyn yn haflu 2x, sef y gromlyn ni wedi llunio, lle mae x yn haflu 0.5. Felly ni angen graddiant yn y pwynt yna. Felly beth sy'n angen i ni wneud? Wel, mae eisiau llunio tangiad ar y bwynt lle mae'r gromlyn, ar y bwynt ar y gromlyn lle mae x yn hawlu 0.5. Felly tangiad yma. Dyna ni, weddol. A wedyn eisiau darganfod graddiant y tangiad hyn. Felly graddiant y linell yw gwahaniaeth yn x, delta fawr hwnna, delta llythyren groeg, yn meddwl gwahaniaeth yn y, rhannu gwahaniaeth yn x, neu faint i ni'n codi droes faint i ni'n mynd ar draws y rhediant. Felly, os nawn ni driongl gyda y linell isod yn un uned, felly awn ni ar draws un uned, wedyn bydd ddim eisiau pryderu am rannu gyda ni, os ni'n neud yn triongl. So, awn ni ar draws un uned o tua 0.6 i 1.6, a ni'n mynd lan yma, a ni'n gallu gweld bod hwnna yn mynd o 1.5 i 2.5, 2.6-ish. A ni'n cael tua 1 yn mynd lan. Graddiant yw tua 1. Os byddwch yn astudio mathemateg, byddwch yn medru enrifo gwerth y graddiant a 0.98 yw e. Ie. Os chi'n rannu 1.1 falle, gyda 1, lle bydd ni bach yn fwy.
beth, amcangyfrif yw e a niweddol agos. Cwestiwn amgen 2. Defnyddiwch yr real trapezium gyda 3 mesurin i amcangyfrif arwynebedd y rhanbarth sydd wedi ffinio gan y gromlin, yr uchelyn X, yma, yr uchelyn Y a'r linell X yn haflu 2. Felly, ni angen y darn yma o'r graff dan y gromlin o 0 i 2. A mae'n gofyn i wneud defnyddio 3 mesurin. Felly 3 mesurin gallwn ni defnyddio 0, 1 a 2. Mae'r enw fo'n hafal 1 a 2. Felly tynnwch llinellau o'r gwerthoedd X yma o'r uchelyn i'r gromlin a cysylltwch pen uchaf bob un o'r rhain i'w gilydd i ffurfio 2 trapeziwm. Felly, tynnu llinellau lan i'r gromlin, cysylltu pen pob un ohonyn nhw, a ni'n cael 2 trapeziwm yma. A reol trapeziwm yw A yn haflu hanner, y bwlch yn X, na pa mae bwysig bod y 2 bwlch yn peth, yr Y cyntaf, yr Y olaf, a 2 waith yr Y swm unrhyw Y sy'n rhwngddyn nhw. Pam yw hwnna yn o'r ten? Felly, os drychwch chi ar y trapeziwm cyntaf yma, ni angen yr Y cyntaf plus yr Y canol, hanner hwnna lliosur gap rhwngddyn nhw. Felly, yr Y cyntaf plus Y canol, hanner hwnna lliosur gap. A wedyn am yr ail trapeziwm, ni'n ado hwn eto, so dyna pam yr 2 waith y canol. Y sigma fyna ar gyfer swm unrhyw rai sy'n y canol. Felly hwnna eto, plus hwnna ar un ola, hanner hwnna lliosur gap rhwngddyn nhw y bwlch. Felly ni'n mynd i ddefnyddio hwnna nawr, a ni'n mynd i gael yr arwynebedd yw hanner, y gap rhwngddyn nhw'n 1 uned, yr Y cyntaf yw 1, yr Y olaf yw 4, a wedyn 2 waith yr Y canol, sef yr 1 sy'n 2. Gwerth hwnna yw 2, felly 2 waith 2. Felly lliosur yna, nid llwch chi fod nhw ar wahân, wrth gwrs, y trapeziwm, 2 trapeziwm ar wahân i gael yr un ateb. Amcangyfrif yw hwn, cofiwch. Ac mae'n llinell ni ar top y trapeziwm hyn, bach yn uwch lan na'r gromlin iawn. Felly, tu fewn y braced mae dyn ni 4 a 1 yn 5 a 2 llosi 2 yn 4 sef 9. Felly 9 tu fewn y braced, 1 llosi 9 yn 9, hanner hwnna 4.5. Amcangyfrif yw hwn, a fel wedys i, mae bob trapeziwm bach yn fwy na'r arwynebau sydd gyda ni, felly mae gyda ni amcangyfrif o'r arwynebedd ni angen. Ond, os ych chi yn mynd i studio mathematics hafyniwch, gallwch chi enrifo gwerth yr arwynebedd yma yn gywir a mae'n dod i 4.3281 i 4 lle degol. Felly chi'n gallu gweld bod ni'n gweddol agos. Mae e bach yn fwy, ond ni'n weddol agos.